Puilano lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno Risa TV News haba nokni bisingtwi ang tongo norokni loge Sampli Jamatia. Naitongdi choya karwi chini mangpilini bisingtwi. Sanjana Debbarma sal kwdwngma romwi sak sori hamya kwlaijak. Sanjana Debbarmani umor 16 bosor, kami Khowai Koilangpur, family o char jon tongo. 7 mas romwi sak sori hamya kwlaijak. Chukyani bagwi lukurokno chubachu sanjakha Sanjanani buma bupha. Khwnai naidi tamo sa Sanjanani buma bupha song. Naitongdi choya karwi chini mangpilini bisingtwi. Lamsogo Risa TV News haba nokni bisingtwi. Puila tamo wngmani Sanjana Debbarma? Bini gorma gorma khoi yaphang, chini yaphang bohok kwrwi jai, jai tai bisima sajago ta. Ama saja phano aswk jobo bises kwbang sajaya, ani kisa kisa ta. Ano bo Amo sanai sajam pore, pura pura aphuru khe sa sa bo, bo, sa mo khe yak sama mai sa do. Mai sa ta, na. Na yak ta thok pura, o, thok bai ri somro. Ang bo khai ri ri bo ta. Malis khai khai ri bo ta. Dang no, nang khai. Korma jin ma ri kha. Korma ni ya. Bun jin ya, ai sa. Mane doctor o, o parani dogan ni bithi phalma jaga rok na ang malis ma phuli naikha ta. Hwnkhe malis ma phuli naimani abo kono wngya ta. Hai, oro haphang puro twlangwi ang bono phunukha, phunugwi, eko, no phunugwi tu ang bithi rok twi chari phaikha ta. Hwnkhe, charwi, abo kunu singya. Oh, hwnkhe sak hamya, sak hamya rok khe bwswk balukha Sanjana ni? Ko 7 mas, 8 mas no kaka kaka no hwnjak se, 8 mas no. Bo mani se am kaka. Asin, o dan bi, asin, bi abo chuyan simi bo, abo man ta bo. Oh. Tei bini umor rok Bini eko 16 bosor. Oh. Hwnkhe bo pori, pori, pori de tongkho? Pori ya, noro 9 jora pori kha ta, 9 jora pori, pori liya. Oh. Bara, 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 phunuk naikha, hwnkhe, haji hamya bas baru, bas baru, wngkha ba. Abo kha ang chini borok rok le oja toja rok wansijak kok wngkha. Bihai kheno naibai kha. Hwnkhe norokni kami rok khe boro wngkha? Chini khe Koilanpur o, half Koilanpur kha. Hwnkhe chini jat soi para khe Sukananda para hinwi ma swio ta chini para o hinwi kha. Oh, hwnkhe bosori hamya wngmani norok bo, bo jaga o nairikha bono? Chini para di khe to Koilanpur o nairikha bono, Koilanpur hospital o hwnkhe phai o bo twlang nairikha. Hwnkhe eko Siraji salsong rok bai bo bono phunugwi naikha. Hwnkhe wngya, hwnkhe eko phai o. Bo twi tongwi aswk hai, o kwthwi tongo. Aro wngya o kwrang phani dodi, sa oro phali kha GB o. Hwnkhe doctor rok khe tak tamo sakha? Doctor rok khe tongwi tongo. Swkango o GB phaiphuru khe sao ta, bini onek wngkha hamya, condition hamya, bono baire rogo twlangwi phunukma khe onek sao. Sao, hwnkhe bwtwi doctor bwtwi tamo ba ma wngkha, bwtwi wngkha di kisa thango hinwi sao ta. Oh. Ne kisa tamo ba khe hinwi sao ta. Hwnkhe ang to khan ya sar oro khai oro ma oro ang khai rang puisa bo kwrwi ang phone thangmani phone samta kwrwi. Dibi phara. Hwnkhe Sanjana ni tabuk tamo tamo sak hamya wngjak? Bini khe tabuk madam eko bisma, bisma yakung, tei yakung rok phuli rok tongma khe ta rok bono. Makhano yokjago, yokjama, yokjama eko miya rok leng thango, aboni saka rok bai kabini thango ta. Oh, doctor rogo hwnkhe kono bithi rok rwjak da? Iko miya khai iko lemon pore haino. Ema chwng oro chwng hati narak ya kuchukno, hwnkhe miya khai chwngno porikha kaisa khlainani hinwi chwngno Ayushman bai hinkhai bhorti ma tongnai hinwi sao. Hwnkhe Ayushman khaina hwnkhe rang 6000 nangnai hinwi sao ta. Hai khe ba, omo swk je sak hamya sal kwdwkma wngwi thangkha Sanjana Debbarma. Norok prai jaga no twlangwi tongo, hai khe ba puila swkang na bo kunu incident mane hai khe ba dukhu manwi de wng na tamo bomo hai khe wngmani. Dukhu maya sir, kunu jaga se dukhu ma rok maya. Hwnkhe dukhu maya khe mane puila swkang na bisima sajagwi wngo omo hai. Abo sajakma khai bisima bai yakhungno ek loge no sajago bo. Kuno ul swkang hinwi bisima swkang yakhung swkang rok hin kwrwi ta. Yakhung bai yakhung bo kisisa sao, bisima bo kisisa sao ma hin sa saoi ah jaga ang. Iko thok rok mal sai khai rwo ta kutung rok. Kuno abo kwbangma atwi ko khaibo saya. Hwnkhe aswk din khe nogo rogo iko chwng kam rogo bo thang hwnkhe bo haino bo nokni kam rok no pura no khlai rogo tonwi bo ta. Hwnkhe aphuru nogo nogo phaikha hwnkhe mwkhang yakung sadi sadi rok wngsa jak wngkha tophano ang khai. Aswk to bo, bo le kwlai se tongya hwnkhe iko tophano ang thok mani jori jonta hwnkhe ulo khe abo wngya wngya hwnkhe bithi rok naharwi yogwi naikha ta. Khulwi naikha wngya hwnkhe ba doctor rogo ma phunukha ta. Hai khe ba tabuk to kwbangma sak hamnok rogo to norok to twlangkha hai de ba? Hinkhe omoni bisingo tabuk doctor rok khe norokno tamo tamo rok hinwi romwi rikha hai khe ba bo sak hamnogo tabuk Sanjana Debbarma no twlangkha hinkhe hamnai hinwi sajak. Iko chwng GB o tongphuru khai ba sao ta. Bo chini porikha rok naiya koi borok sao. Doctor rok bai phaigari hinwi hinwi sao aphuru. Ta ani boyjwng bo sao ta. Ani boyjwng khaito khulo ka bo purano. Ka ani tei puila puila ano khaito khogwi tonglai borok. Tophano ano ani boyjwng khogwi rikha. Hwnkhe tophano ang abo sir songo thangkha sir. Iko bwtwi tam rok nukjakha. Hwnkhe aswk rok maya kwrwi sao borok ano. Hwnkhe oro khaito saka. Ba emne khe bai se khainani sakha no saka borok. Norok baire rogo twlangwi da mano bai. Baire twlangwi phunukma khe ba o cherai onek no kaham wngmani ta hinwi sao. Hwnkhe tang ba sir bwtwi ba aro kwrwi jabo sir ang baire thangna kuno khomta kwrwi saka ta. Hwnkhe eko mo thangwi bono no. Eko takhuk bukhuk bini bwtasong bini kaka songrok mama songrok jotono chubachu khlaiwi chwng khaio. Chwng oro khomta thumani chini khomta kwrwi kha chwng je naiya to naikha ayang para rogo hinwi saka ta. Hwnkhe omo khe bo hwno bacha hwnkhe bai se khainai do hinwi sao hwnkhe da bo sir kwlai phano chwng to bo oro no hambai bwchai thang phinani hinwi saka ta. Hato phano sawa phano oro phano bai se rwdi phano mankha khe chwng narwk maya phiya chini o jaga o atwi hai bithi rok kwrwi no cancer hospital ma thanai hinwi sao. Hwnkhe wngkha mankha wngkha manmani pore hwnkhe chwng rang rok bo kwrwi kha sir chini yak rogo tabuk. Hwnkhe chwng aphuru o bithi se phiri phiri manthani sir onek dam dam ni bithi onek ma paikha sir. Kaisa kaisa suchi rok chwng bai chini swkang rok 6000 rok rwi ma paio, 1200 ni, 1280, 1300, eka atwi ma automatic bini mo khai sama khomya nini automatic daily ni bithi nang tongo bini. Aphuru khe. Hwnkhe chwng abono naharwi no chwng rang bo puisa bo kwrwi kha, hwnkhe bo chwng nogo twlangma thang rwkha sa. Hwnkhe nogo twlangwi. Hwnkhe GB sak ham nogo. Tabuk khai iko oro ta, o, cancer o ta. Hwnkhe norok aro GB o boti tongmani khe koi din wngkha? Chwng 24 din tongbo kha, Africa, tabuk gamera. Tabuk hwnkhe bwswk wngkha, koi din rok wngkha norok GB hapkha? GB hapkha mani? Chwng oro phaima khe wngkha madam Budbar ni no phaimani, Budbar ni no phaimani chwng phaiwi oro doctor o wngkha phaikha, phaikha. Hwnkhe chwngno doctor rok sao agini report nai, report naikha, report naikha, naikha bolte eko report rok phunukha ta, hwnkhe aboni report no naiwi ako borok sao. Chwng tabuk boti narak maya hinwi sao. Hwnkhe moni report, moni kota rok nangnai, moni kota rok tubui chwng report naikhai se. Ayang baire rok horwi baire ni report sokphai khai se. Chwng kaham hai jotono chwng wngkha khai salai khai se tamo soi soi da atwi rok sok sok da atwi rai rok. Naikhai se chwng boti naraknani hwnkhe 3 mas rok nangano hinwi sa pho, 3 mas rok nangano hinwi ta. Hwnkhe report doi maya hinwi sama sa. Hwnkhe eko ulo khe ang twi phaikha, wngkha medical college ni kota, o baisi khaimani ta ka wngkoro. Miya o kha. Twi ri phai ya kho, miya khai sa aro bo urgent khaina rohorkha, chwng aro tong tong phuru bo aro bo khaina rohorkha emne khai. Hwnkhe rohormani pore hwnkhe eko chwngno mo kaisa test khaina nango hinwi sao. Hwnkhe nokni Ayushman tong, hwnkhe tongo hinwi sakha, hwnkhe Ayushman bai jodi khlaikha hwnkhe rang nangglak hinwi sa, boti tongna nangnai hinwi sao ta sir bo, hwnkhe mwtwi mwtwi jaga o mwswk mwswk number jaga thang malai phaidi mo. Khanai bwtwi bwtwi nang hinwi sa, hwnkhe miya malai phaiba bo sao, oro sir jong bo sao. Ayushman tong hwnkhe tongo hinwi sakha, Ayushman jodi tong hwnkhe norok boti tongna nangnai hinwi sao. Hwnkhe Ayushman bai khaiya hwnkhe norok 6000 rang nangnai hinwi sao. Hwnkhe ang sakha ta ang bo rang bai khainai ani khomtha kwrwi sir wngkha ang sabo khlai maya hinwi sakha ta. Ang khlai manglak sir. Hwnkhe eko boti narakha ta miya kha. Hwnkhe Sanjana khe tabuk mairok kaham khe chai da man? Mairok chai maya kha madam, mairok bo kaham khe chai manjakya. Hwnkhe doctor rok khe kuno ri wngkha, kuno omo hai rogi hinwi sai maya kho doctor rok bo. Borok oro bo kuno sai maya kho madam, borok aro ni hote report manwi report rok phano borok oro kuno sai maya kho. Oro chwng jat kaham khe bini report naiya khe phano chwng bono boti narak maya hinwi sao. Hwnkhe chwng jodi atwi hai wng kha chwng bo. Mane bo jaga bwtwi jaga wng tongkha. Chwng baire rohorna nangno, na oro da hamno, chwng aphano sainai baire rohorna khe chwng baire, baire ma twlangnai hinwi o jaga ni doctor rok sao ta. Hwnkhe tabuk le bo himwi rok de man? Himwi maya madam, mo eko sapta ni bisingo hwnkhe bo himwi wngkha tei yakung rok bo, atwi rok bo no. Oh, hwnkhe kisa phano himwi rok manliya bo? Eko chwng no eko samani logi thakya wngwi khina sukuni hoite eko ongkha khai ma tonkha ta. Yapri semaya hai, yapri khiligwi bor maya semaya hai wngjak kha ta bo. Tei sao. Yakung yapri semaya ba semaya ma hai sao ta. Hwnkhe chini channel ni bisingtwi lukurokno nwng tamo kobokna muchung? Oh, ang kobokna muchung khe madam, ang bo ang niji bo khe mani bai tabon bo nang ang je madi khoksa hin bo khoknwi hin bo je khairogwi nai hoi chwraino nai jodi rohor bai khe ba ang khoksa khoksa bai manwi ang bono eko twlangwi da hamrwui bwcharwi twi mano lukurokni asirwad bai hinwi ang uansugwi tongo ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo. Tabuk hwnkhe bo bahai rok mane barijak de na khamijak. Bono miya khai o lengwi rok sai bono miya o nesa jati o mo sumbo tamo ri ko ta miya o. Tini bai rima tongkha ta. Iko mugwi thang tongkha ta. Hambai akon bai chini chwng bai kwrwngmani bagwi. Madam.